القائم بحقوق الله والبالغ للرسالة والشافع للأمة، وعلى آله وصحبه ومن تبعه. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu tiang yang tiang cintai, hormati, adik-adik, para pemuda-pemudi, segenap sami jamaah pengajian laki bini yang mudahan kita semua dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur pelungguh tiang tipaq Deside Allah, bahwa leq malem mangkin niki tiang pelungguh bisa hadir, bisa melinggih di tempat yang paling istimewa, mulie, paling mulie leq bawon dunie. Napi tempat, napi aran taoq takaq saq paling mulie, paling istimewa leq bawon dunie, ielah saq teparan aran masjid. Khairul biqa'i masajiduha, manik Deside Nabi. Taoq takaq saq paling mulie, paling istimewa leq bawon dunie adalah masajiduha, masjid-masjid saq araq leq bawon dunie nike. Apabila pelungguh melinggih di masjid, apabila pelungguh dateng di masjid, dateng-dateng biase, apalagi ndeq dateng ngaji, apalagi ndeq dateng niat bersilaturahmi, apalagi niat pelungguh untuk beribadah, apalagi niat pelungguh untuk salat berjamaah, sere lueq niat, sere lueq tican kebajikan ganjaran isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dedateng jamaq-jamaq untuk gawe ibadah. Pelungguh yang melangkahkan kaki menuju ke masjid nike, kamasyika ilal haji wal umrah, wasiat Deside Nabi tipaq Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ya Ali, alaika bisalatil jama'ati. Ali, rajin-rajin lalo berjamaah tipaq masjid. Fa inna masyaka alaiha, karena langkah kakimu, lekaq naenmu ke masjid adalah kamasyika ilal haji wal umrah, pade kene melekaq lampaq margi tipaq Mekah Madinah, gaweq haji, gaweq umrah. Ialah kelebihan saq aran hadir melinggih leq masjid niki. Andene araq solahan taoq takaq leq bawon dunie selain masjid, niscaye ie taoq ne paling ngoneq melinggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata dalam hidup Deside Nabi, ibu-ibu, bapak-bapak tiang yang tiang cintai, kelemaq kebian, kenjelo kemalem, selalu Deside Nabi tedait doang leq masjid. Subuh masjid, Zohor masjid, Asar, Magrib, Isya, tengah malem masjid. Berarti nike menandakan bahwa masjid adalah tempat paling mulie, istimewa leq bawon dunie. Ie pun tiang matur, andene araq taoq takaq leq bawon dunie solahan malik kance masjid, ie wah taoq ne paling kuat tedait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun pelungguh kelemaq, mbe taoq de kelemaq kire-kire? TV. Bareh tengari berite, TV. Asar julun kupi. Magrib, ya, ini leq masjid endah, nggih. Nah, dari itulah bersyukurlah pelungguh tiang di malam mangkin niki maupun di malam-malam yang lain, silaq aden tetep maraq niki, mau ada pengajian maupun tidak ada pengajian, kalau pelungguh punya waktu, keluangan waktu, silaq adeq de kadu keluangan waktu nike untuk melinggih dateng tipaq masjid. Ndaq de sere, ndaq de melet hadir tipaq masjid, ie nuah silu jengkunde. Ndaq de sere melet dateng tipaq masjid, ie nuah seteruk. Dari itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam wasiat, peringat tiang pelungguh sebagai umatnya, sebagai bukti Deside Nabi cinte kangen tipaq tiang pelungguh saq jari umat. Kecintaan Deside Nabi, kekangen Deside Nabi, kepedulian, kenyalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, beliau berwasiat. Napi wasiat Deside Nabi? "Ni'matani maghbunun fihima kasirun minan nasi." Due model nikmat saq lueq umat kelalean. Teperinget isiq Deside Nabi. Due model nikmat Allah, umat keno abean, sie-siean due nikmat saq tican isiq Deside Allah. Mbe due nikmat nike? Pertame adalah as-sihhatu, sehat. Saq kedue adalah al-faraghu, sempat. Ie saq girang telalean eleq idup te nike sehat kance sempat. Mumpung te masih tican sehat, tekadulah sehat te nike untuk gaweq perentah-perentah Allah. Mumpung pelungguh tican sempat, de kadu, de kawih sempat de nike untuk laksanaan gaweq perentah-perentah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari itulah, jamaah yang tiang cintai, pelungguh tiang saq masih tican sehat, tekadu sehat te nike untuk gaweq ibadah, gaweq perentah Allah, sehat jengkunde, sehat penyerminande, silaq dateng tipaq masjid. Nggih. Pelungguh sehat penyerminan, silaq de kadun serminan Quran. Nggih, intinya solah waktu gaweq silaq. Pelungguh araq sempat, tican keluangan waktu, kemolahan isiq Deside Allah, kesempatan diriq de untuk gaweq perentah-perentah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq tebase lemaq bae, bareh bae, bareh bae, bareh bae, lamun ndeq juluan malaikat maut dateng bareh. Saran malaikat maut nike araq kalene badaq bejulu, araq kalene bare-bare dateng. Berembe tane badaq malaikat maut? Pertame, tebadat araq puteq bulut sekeq due. Ha, badaq nono, enget-enget semeton. Bulu puteq nuah karing meq tepais siq kain puteq lemaq. Ye maknen bulu, nggih. Bulu teputeq, apalagi ne semet teputeq, baok teputeq, bulu tebulun kapuk. Enget-enget. Nggih. Ye caren malaikat maut, napi namanya, mengirim utusan. Ye care teperinget isiq malaikat maut, ye care tepengaji, teengetan isiq Deside Allah melalui malaikat maut, adeq saq iniq enget saran mate telang nike. Bulu teputeq, gigi tepamitan sekeq due, kulit tuah mulai keriput-keriput kendur, lamun tuah sakit-sakitan, tebacean Yasin bilang lemaq bilang bian, alamat tuah nike silaq. Nyerekan. Nggih, bekerise, tunas ampun maap tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lueq nendah terkadang malaikat maut ndeq girang kirim-kirim utusan, bare-bare rembot rambet doang. Ndeq doang girang ngejen-ngejen, cet. Nggih, berapa banyak jemaah sami. Sehat, nesugul langan bale, entaek montor, bare-bare tedait leq rumah sakit uwah ninggal dunie, ninggal dunie. Banyak contohnya. Pelungguh lebih tahu dari tiang. Jadi, maksudnya tiang bahwa sekalipun pelungguh sehat, bukan jaminan sehat nike pelungguh akan tetep tican sempat untuk gawe ibadah, bukan jaminan. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin asya hinan minad dahri. Lueq dengan sehat wal afiat, sehat wal afiat, bajang, bare-bare tumeman eleq masjid, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Padahal sehat. Demikian juga sebaliknya, wa kam min saqimin asya hinan minad dahri. Lueq dengan sakit, lueq dengan kurang sehat, sugul tame jok rumah sakit. Tebacean Yasin due telu kali, laguq ternyate masih bau dait bai baloq. Maknanya napi? Umur rahasia Allah. Ndak ada yang tahu selain Allah. Summa turaddu ila alimil ghaib. Searan umur adalah masalah gaib. Ndak ada yang bisa memprediksi, ndak ada yang bisa memastikannya secara yakin selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi makna selapuq nike, adeq inget, adeq siap, adeq desaq kadu sehat, adeq desaq kadu sempat untuk gaweq perintah Allah, untuk siapan diriqde saq tinggalan bilinan dunie. Ialah hikmah, ialah pekayunan, ialah tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh tiang idup eleq bawon dunie untuk napi? Tejelasan teleq al hadis, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Ie but tejarian eleq bawon dunie isiq Deside Allah, manik Deside Nabi, "Mazra'atul akhirah," ie taoq teq talet untuk akhirat. Searan dengan betaletan bedoen musim-musim. Musim gabah, musim kacang, musim-musim buluan, musim, bedoen musim silaq. Ibadah pun punya musiman. Piran tepuase? Bulan Ramadan. Berarti bulan Ramadan taoq dengan puase, ndaraq puase mangkin. Piran taoq dengan bejumat? Ya, jelo Jumat, bedoen musim endah. Piran taoq dengan gaweq haji? Uli lemaq musim haji. Piran taoq gaweq ngorban? Lemaq musim haji. Piran taoq pelungguh bezekat pitrah? Lemaq leq bulan Ramadan, leq Sawal. Piran taoq pelungguh melime waktu? Bilang jelo, bilang malem. Punya musiman dia. Mazra'atul akhirah. Dunie tejarian isiq Allah, pelungguh tiang tejarian eleq bawon dunie siq Deside Allah. Mazra'atul akhirah, ie taoq teq petaq untuk sangun tesaq eraq eleq akhirat nike. Eleq bawon dunie saq talet sebie napi mauq, uli sebie. Saq talet cengkeh napi mauq, cengkeh. Saq talet kupi, kupi. Ndaraq ceriten sampe mangkin eleq Santong talet kupi busaq sugul adalah pare. Ndeq tuah bedengah. Ndaraq ceriten leq bawon dunie saq tetalet pare busaq sugul sebie. Saq talet sebie, sebie neq mauq. Saq talet kupi, kupi neq mauq. Demikian juga eleq akhirat eraq. Solah jaq talet teleq bawon dunie, solah dedait lemaq. Ndeqn solah jaq talet teleq bawon dunie, ndeqn solah dedait lemaq. Mawanan nike silaq, umur tenike kesempatan untuk kerisaq taletan de masing-masing. Saq talet ndeq lengeq, rondapen saq ndeq lengeq nike. Saq talet pupaq, japaq pupaq ngerugian, kecuali lamun araq sampi, terondapen selapuqn pupaq nike. Talet napi yang bermanfaat, napi yang berfaedah. Bagaimana cara merondapnya? Berembe care ndekeri saq taletande? Ialah saq teparan aran taubatan nasuha. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Selapuq dengan saq akuq diriq beriman, saq mele salin taletanen. Berembe carende? Tubu ilallahi taubatan nasuha. Care adalah tobat nasuha. Mbe kenen tobat nasuha? Ie caren pelungguh salin taletande. Tobat artinya an-naqlu minasyarri ilal khairi, pindah leman saq lenge tipaq saq solah. Hijrah istilah mangkin. Al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu, manik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Care ndeq kerisaq taletan, care ndeq bertaubat nasuha, care ndeq hijrah nike adalah menoh gaweq saq ndeq solah, gentiq nisiq pegawean-pegawean saq solah. Menoh ucap saq ndeq solah, gentiq isiq ucapan-ucapan saq solah. Mule eleq kehidupan bilang jelo bilang malem, ndeq tao ndeq nyumpaq. Lamun ndeq nyumpaq, ndeq tenang ate angen. Mangkin gentiq nisiq astagfirullahalazim. Gentiq nisiq subhanallah. Gentiq nisiq la ilaha illallah. Gentiq nisiq kalimah-kalimah thayyibah yang punya manfaat araq kene. Mule bilang jelo ndeq tao ndeq berugung. Ndeq tao ndeq tipuq batur, lamun ndeq berugung sejelo sakit sedoqne. Menoh berugung mangkin tahan diriq, kah ke berugung nani. Wah 21 taun ke berugung ndeq niniq sugih aran bejual bedagang ni, menoh angkaq. Itulah cara pelungguh taubat. Ialah care sekerisaq taletande. Ialah care saran hijrah nike. Saq ndeq solah menoh gaweq. Napi ciri tanden pegawean saq ndeq solah? Ciri tanden adalah apabile rugian dengan. Ndeq solah wah. Molah-molah tat berhukum. Molah-molah entan tengaji. Ciri tanden pegawean, ucapan ndeq solah. Ciri tanden ucapan pegawean saq tebalaq tisiq Allah, saq tebalaq tisiq Deside Nabi adalah pegawean maupun ucapan saq rugian dengan. Maling, araq dengan rugi, araqan. Sai rugi, saq tebait teneqen. Araq dengan untung, araqan. Sai untung, saq mbait. Laguq bun tesiliq siq Deside Allah, tesiliq siq Deside Nabi, sengaq araq dengan rugi. Saq rugi, saq tebait teneq. Kecuali lamun paling manusie. Ndaraq dengan rugi to jaq. Pelungguh tepaling bije, rugi ndeq, kepeng tebeng de lemaq. Untung teno. Ini ninaqan separo aneh lalo mbe pelai baiq nie pacuan sorong anakan. Paling manusie to merariq istilah maling, istilah sajaq maling. Laguq ndeq naran maling. Baruq teparan aran maling secare agame, lamun tebait neq dengan tedoq-tedoq, bu taoq entepoloq eleq taoq saq tersimpen mule taoq. Ie aran tepaling. Laguq lamun maling merariq no jakan barang sogolan diriq neno. Ndeq sampe merdose no. Nggih. Saq kedue, inaq amaq nendah rede, melen. Laguq lamun sampi tebait jakan lah, ndeq rede dengan nggih. Ane tebait sampin batur bun rede, solah neno ikhlas aran, burung aran maling. Nggih. Bait teq manuk kan, bait teq bembeq, bait teq cengkeh, bait teq buah-buahan, laguq rede epen, ndeq naran maling. Baruq jari maling, lamun epen ndeq ikhlas. Ie toq berat nike. Nah, dari itulah jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, bahwa nikelah saran taubatan nasuha nike, care ndeq adalah menoh gaweq pegawean saq ndaraq manpaat, saq ngerugian dengan. Napi cirin tanden pegawean nike rugian dengan? Napi ciri, napi tanden pegawean nike tebalaq tisiq Deside Allah apabile rugian dengan? Berogong, sai rugi? Dengan saq togongan no rugi. Ngakalan, araq dengan rugi. Nauzubillah, berzine. Maiq, maiq. Laguq sai rugi? Rugin kaye saq epin. Rugi ne amaq. Lahir kanak, sai bertanggung jawab lemaq? Tercemar namanya dia. Hukum sosial yang dia dapatkan, but tesiliq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dari itulah, jamaah pengajian yang tiang cintai, napi pun model kesalaqan-kesalaqan saq sampun degaweq leq taun-taun saq wah liwat, masih naraq sempat teq robah taletan te nike. Berembe care ndeq robah? Uli silaq. Dengan cara bertaubat. Berembe care dengan bertaubat? Sudah tiang sampaikan di pengajian bulan-bulan yang lalu. Care ndeq adalah pertame, an-nadmu ala fi'liha, adeq nyesel, nike kunci utama dalam taubat. Kunci dengan tobat bukan "Astaghfirullahalazim" 1000 kali, bukan. Dasar dengan nike baruq teparan aran tobat adalah an-nadmu ala fi'liha, nyesel. Menyesal. Nyesel kakalan batur. Nyesel ke berugung. Nyesel ke berzine. Nyesel ke maling. Nyesel ke nyopet. Nyesel, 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 nyesel. Itulah kunci dasar orang dengan baruq teparan taubat apabile araq penyesalan. Astaghfirullah 1000 kali sejelo semalem, laguq ndaraq idapen nyesel-nyesel, ndeq neman araq dasar tobat nike. Napi-napi lamun ndaraq dasar, sesolah-solah genteng, sesolah-solah kace keramik, lamun dasar ndeq solah jaq mbe lalo umur. Dari itulah, mawanan nike, dasar taubat nike adalah harus nyesel, nyesel gaweq dose salaq. Teceritaq tisiq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Anna rajulan qatala 99 rajulan." Teceritaq siq Deside Nabi laeq leq zaman Bani Israel. 99 dengan bun akalan. 99 dengan bun tipu daya. 99 dengan bun gorok, 99 dengan bun mateq. Isiq saq aran betah, isiq saq aran bengel. Bun ngusul tipaq seorang rahib. Beketuan tipaq tuan guru lah istilah mangkin. Nunasan, araq langan kaji teterimaq tobat kaji siq Deside Allah. Kaji nunas berembe caren kaji adeq kaji teterimaq siq Deside Allah, lueq laloq salaq, beleq laloq salaq, semene dengan wah kemen gaweq, semene dengan wah tipuq, semene dengan wah ogongan, semene dengan wah kemateq. Bu kaji nunas, napi jalan tiang bau teterimaq malik isiq Deside Allah Taala? Ape unin bejawab rahib atau tuan guru nike istilah mangkin? Oh, lamun mene ke belueq dose salaq mbiaq semeton ndaraq langan meq terimaq tobat misiq Allah Taala, beleq laloq salaq mene. Jangker lotoh elaq meq istigfar ndeq niniq tampunan dose salaq melaun mene kelueq kesalaqan. Dengah ne ongkat rahib, tuan guru saq kene menono malik seret pedang bun mateq rahib peno malik, 100 jarin bun gorok dengan. Gedek laloq. 100 taun dengan gaweq dose salaq. Sirin saq mateq dengan 100 jamaah sami. Sirin eroq reres, ndeq niniq tindoq, ndeq niniq tedem, susah laloq, nyesel laloq atas pegawean saq bun gaweq. Seren 100 kelueq dose salaq sabun gaweq, seren ndeqn tao mangan, ndeqn tao ngenem. Isiq susahan berembe care, berembe entan keq peririq diriq ke adeq teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik lalo beketuan ojok sopoq rahib, sopoq kiai, sopoq tuan guru. Becerite, maraq niki keadaan deweq niki nunasan. Ape jalan, napi saq kaji gaweq, berembe care, berembe entan, kaji adeq saq teterimaq isiq Deside Allah. Ape mungkin araq jalan kemaliq keq terimaq isiq Deside Allah? Napi jawab rahib, kiai, tuan guru nike? Selame tetu-tetu tobat nasuhe, masin araq doang langan meq teterimaq isiq Deside Allah, walau balaga ananas sama. Ndaq neq dose maraq mentie, ande neq dose balaga ananas sama. Isiq lueq dose salaq ndeqn semaiq leq bawon dunie. Sampe penoq langit pertame, langit kedue, sampe langit kepitu penoq siq dose salaq. Laguq lamun tetu-tetu nyesel, tetu-tetu seseli ruen pegawean, engkah gaweq, banyak beristighfar, teterimaq doang tobat misiq Deside Allah. Tatkale dengah penjelasan maraq nike, iyelah baru tenang ate angen. Benunasan berembe entan kaji tobat mangkin. Berembe entan kaji bekerise mangkin maraq base nde baruq nike. Lamun nde tetu-tetu mele bekerise, mele tobat, adeq saq teterimaq isiq Deside Allah, pertame tinggalan gubuk. Tinggalan balem, tinggalan gubuk, tinggalan tanaq, tinggalan keluarge, tetangge, semeton jari, menoh bergaul kance nie. Lalo pindah ojok sopoq taoq. Eleq taoq no dengan solah doang gaweq neto, mbe aran, santong lah istilah mangkin. Pindah ojok santong, ndaq to gubuk meno jatuh dengan mabuk, dengan begocek, dengan saling akalan, dengan nyok, menoh to balem. Percume meq tobat, beristighfar, laguq masih bergaul kance dengan saq gaweq maraq pegawean. Menoh bergaul kance dengan no, bilin due karaq muah, bilin harte bende muah, demi untuk meraih ridha dan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkat cerite, jamaah, ibu-ibu yang tiang cintai, bilin neq gubuk kan, bilin neq dese. Soal dese nu enggaq pegawean dengan, tu lengeq doang pegawean. Bun bilin pindah jok sopoq dese, eleq dese nu jaq solah gaweq dengan. Dengan ngaji, dengan berzikir, dengan gaweq ibadah, ye lain tesuruq pindah. Singkat cerite, lampaqlah leq tengaq perjalanan, lalo bepindah, lalo hijrah. Pas yen dateng tengaq langan, tebait umur nisiq Deside Allah, karena ndeq nuah mangan, ndeq nuah ngenem, ndeqn tao tindoq, ndeqn tao tedem, nyesel laloq atas pegawean sawan gaweq. Tebait umur leq tengaq jalan isiq Deside Allah, ndeqman bau sampe tipaq tujuan. Tatkale ninggal dunie jamaah pengajian, turunlah malaekat surge kance malaekat nerake. Begejuh malaekat. No, taun begejuh malaekat endah. Napi bun pegejuhan siq malaekat, ibu-ibu? Sabun pegejuhan, malaekat surge, malaekat nerake akuq diriqne, rezeki kite ne jaq semeton. Yaq berembe tadah na seumur idup nanu mabuk doang gaweq nani. Seumur idup berugung doang gaweq nani. Seumur idup licik doang gaweq nani. Seumur idup ndeqn wah kulu pegawean nani, rezeki engkaku ne semeton. Sai base maraq nike? Malaekat nerake. Malaekat saq tutus leman surge, up juluq semeton, ndaq jelap laloq. Ini sekalipun dia dari awal sampai akhir hayatnya ndak pernah melakukan kebaikan, lenge doang gawen, laguq eleq akhir umur tobat, tunas ampun maap tipaq Deside Allah, sehingge dose salaq nendaraq. Berarti rezeki kenan ini, bagian kenan ini harus kepoloq leq surge. Ndaraq mele ngalah malaekat nike. Akhir teutus sopoq malaekat malik isiq Deside Allah. Jari damean, Jari udup, jari adili dua malaikat yang begejuh, dua malaikat saq berdebat nike. Satu malaikat jadi hakim, menetat semetonan ndeq semel tedengah, ie besiaq-besiaq. Lengeq ceriten malaikat ie besiaq-besiaq, menetat nani, mbe saq lain rapetan, aye wah ipe rezeki. Andeqne rapetan tipaq gubuk saq solah doang dengan pegawean, berarti surge tan taoqne. Berembe, setuju? Setuju. Laguq lamun rapetan tipaq gubuken, tipaq dese saq mule lengeq doang pegawean to, berarti side pe bagian nerake ndeq, berembe, sanggup? Setuju? Pantok palu, tok, tok, tok. Teukur. Ternyate teukur rapetan tipaq dese saq solah doang gaweq dengan. Ternyate rapetan tipaq dese saq pegawean, rakyaten, jamaah solah-solah doang. Akhirne surgelah taoq. Nikelah pentingnya yang namanya penyesalan. Nyesel nike saq paling penting dalam bertaubat. Lamun wah dengan nyesel, otomatis gaweq neq syarat saq kedue, al-iqla' anil maksiyah, kah gaweq pegawean eno. Lamun masih gaweq ndeq nyesel aran. Kenyesel kanduq sambel unin laguq berot, mbuq ampuq nah ndeq nyesel. Kenyesel kelangan to lengeq rurung laguq malik ken gaweq, ie aran nyesel ajaq-ajaq. Lamun dengan mule tetu nyesel, mesti engkah gaweq pegawean nike. Saq ketelun, lamun dengan wah nyesel nike, mesti al-azmu alla ya'uda alaiha, ndaraq niat sekediq-kediq tulak, yaq tulak malik gaweq pegawean nike. Saq keempat adalah al-istighfar. Dengan saq nyesel, otomatis banyak istighfar, banyak tunas ampun maaf tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyelah ciri tande dengan nyesel. Nyesel laguq ndeqn wah tunas ampun maaf tipaq Deside Allah, berarti berugung. Berarti ndeqn tetu nyesel nike. Nggih. Nah, nikelah jamaah pengajian, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, caren pelungguh salin taletan. Care nteq gentiq ruen taletan te. Karena dunie tejarian siq Deside Allah sebagai mazra'atul akhirah, jari bangket sawah ladang, taoq teq betaletan, sehingge buaqn hasiln lemaq pelungguh nikmati di akhirat. Pelungguh sembahyang lime kali sejelo semalem, kapan pelungguh nikmati? Lemaq yen tuah bilin dunie. Pelungguh bejumat sekali seminggu, pelungguh bezekat, pelungguh bepuase, pelungguh haji dan umrah, semua hasilnya pelungguh peroleh. Selapun hasil nike derasaq lemaq yen tuah bilin dunie. Serajin-rajin sembahyang, napi to nikmat? Ndaraq. Ndeqman merase buaqn mangkin. Nanti di akhirat, kecuali para anbiya, kecuali para nabi-nabi, rasul-rasul, para ulama radhiyallahu ta'ala anhum ajmain, lekan dunie tican buaq ibadah sabun gaweq. Angkaqn para ulama-ulama, para dengan alim-alim saleh, para wali Allah nike ka rajin sembahyang. Tahajud rajin, sembahyang rajin, taek leq masjid rajin, berzikir rajin. Selapuq rajin. Kenapa? Karena dia sudah diberikan rasaq neq ruen nikmat ibadah nike. Tiang pelungguh kembeq angkat abot bejumat, ndeqman rasaq buaqn. Keabot, lamun imang kamat ndeqman taek. Allahu Akbar, Allahu Akbar, baruq tegupuh. Lamun masih-masih bace khotbah jaq, ini masih mandiq juluq, op juluq. Ustaz saya ranti beloq lontan bace khotbah. Angkaq lamun beloq laloq silaq gentiq, kan meno nggih. Araq nike. Nah, oleh sebab nike, tiang pelungguh belum diberikan nikmat gawe ibadah, sehingge ie but maraq nike model ibadah. Angkaq, lamun araq semeton jari keluarge nikmat, bilang jelo subuh dait te leq masjid. Zohor, asar, magrib, isya dait te leq masjid, ciri tande dengan tican nikmat gawe ibadah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh mbe dot nikmat tu, kebon dot nikmat. Jam 7, jam 6 wah tu kebon taoq. Nikmat napi? Nikmat dari hasil yang pelungguh melakukan. Jam 6 wah peken, zohor peken, asar peken, magrib isya masih ento peken. Kenapa? Di sana adalah nikmat yang dia rasakan. Nikmat ibadah belum kita diberikan. Berembe care adeq tican nikmat isiq Deside Allah, tegaweqn juluq. Ndeq niniq tican nikmat lamun ndeqman gaweq. Gaweq, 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 gaweq sambil tenunas yang namanya lazzatul ibadah, sehingga maraq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta tawarramat qadamahu. Sampin pecah, sampin belah kaki naen Deside Nabi karena nikmatnya yang melakukan ibadah. Silaq juluq. Pelungguh ndaq ne pecah naen, peneng-peneng sekediq wah, borong tuah sembahyang. Ndeq ke sembahyang nani kurang sehat idap. Ndeq ke taek ojok masjid nani nuq. Ndeq kena idap awak kene sakit teking, macem alasan. Ndeq ke lalo bejumat nani kurang sehat. Ndeq niniq sempurne kesehat, mule enggaqan kesehat tuah. Selamet masih kawe jaq aneh gerus sampe adeng-adeng. Peneng-peneng sekediq jaq dateng wah. Jumatiq temate nyengket sujud leq masjid solahan ketimbang teq mate dalam rumah sakit. Nggih, kan sudah tiang sampaikan nike. Lamun teninggal leq rumah sakit, mayah de. Mahal. Lamun teninggal dalam masjid, gratis. Ndaraq biaye ninggal dalam masjid. Gratis. Ninggal di rumah sakit, kalau di ICU, 3,5 semalam ongkos. ICU 3,5 juta. Bu matin temalik. Matin temalik. Buanin de 10 jelo berarti 35 juta. Matin temalik. Ha, 3,5 juta. Ninggal dalam masjid gratis. Bu solah cerite enten. Bagus cerite ninggal dalam masjid. Ninggal dunie nyengket gaweq kewajiban, nyengket gaweq ibadah, jaoq lebih solah ketimbang teq ninggal dunie, tinggalan kewajiban, tinggalan ibadah. Sampe-sampe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyengken perang jamaah sami. Nabi nyengke perang, sembahyang berjamaah Nabi. Bayangkan berembe penting, perlu, hebat, mulie, istimewe saran sembahyang berjamaah. Deside Nabi perang, musuh ada di depan mata dengan kafir Quraisy leq julu, jauq pedang, jauq kelewang, jauq panaq. Laguq dakaq meno, Allahu Akbar, sembahyang berjamaah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pernah juga terjadi pada Deside Nabi nyengken saling rantek. Nyengken sembahyang teserang siq musuh, saling rantek kenjun. Saling dupak, saling lanjak. Bareh sembahyang masih terus. Ye noh kabur musuh, baru lanjutan sembahyang. Ndeq te ngulang langan awal. Misal mangkin, nyengken temauq serekaat misalnya. Kita dapat satu rakaat atau rakaat kedua. Waladdallin, amin. Nyerbun musuh, perang wah juluq. Terus wah, mentera. Ye nah be kabur atau kalah atau yan mate, baru telanjutan bareh. Allahu Akbar. No. Malik nyerang, malik lanjakan. Maknanya napi? Nike pentingnya, perlunya saran sembahyang berjamaah. Nabi jari nampoq malik. Deside Nabi ndeq nuah saran tinggalan sembahyang berjamaah. Pelungguh jaq kelikit-kelikit sit kalah. Nggih. Kelikit sit kalah. Berangkak isit kalah, sembot isit kalah. Bu mbe aran dakaq laguq dakaq meno la melet bae tame surge. Ye aran dengan daraq ilaq. Daraq ilaq. Tetu-tetu daraq ilaq, jamaah sami. Daraq be ilaq surge, surge, surge. Laguq ndeq sadar ruen pegawean. Ibarat dengan buruh lalo begawean, melen tegajiq doang lueq. Lalo nambah melen tegajiq lueq laguq enggaq gaweq dongaq jelo doang gaweq. Nambah due telu kali jongaq jelo gaweq. Nambah lusut rokoq gaweq. Nambah ngupi gaweq. Mele bayah lueq kan ndeq nini. Atau araq batur mele sugih lueq kepeng laguq dakaq meno keabot megawean. Ndeq nini meno jamaah sami. Sai saq mele sugih harus banting tulang. Harus tekuat begawean. Ni baruq nakat cengkeh 20 kilo langsung sakit tekingan. Ndak bisa, harus kita kuat. Dunia maupun akhirat harus kita raih dengan jerih payah. Harus kita raih dengan prosesnya. Harus tegawe prosedur prosesnya. Ndaraq dengan tame surge momot-momot, sembahyang ndeq, dateng jok masjid ndeq, ndaraq. Nabi ente doang jari nabi lime kali sejelo semalem ndeq nuah absen leq masjid. Nabi. Baruq entican surge siq Deside Allah Taala. Pelungguh sekali seminggu dateng, lah laguq dakaq meno. Geraq temele tame surge. Aran nike, nabi. Ndaq teparan sengan saq jari nabi. Nabi jaq bau ndeq sembahyang. Ndaq bisa. Nabi jari nie jaq dakaq ndeq berjamaah. Ndaq bisa. Gaweq ni siq nabi nike endah syarat sebab nike. Nabi pun gaweq ne saran proses nike. Ndaq teparan jari nabi bare-bare neq lahir jok bawon dunie, langsung semet, baok rerek, ndeq. Ndaq teparan sengan saq jari nabi lahir jok bawon dunie, langsung penter ngayat, ngadis, berhukum, pidato, ndeq. Proses dunie, syarat sebab araq ni leq diriq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun lahir jok bawon dunie, syarat sebab Abdullah kance Aminah nikah. Merariq julu Aminah kance Abdullah, baruq lahir Nabi. Ndeqn sengan saq jari nabi rasul bebareng-bareng keceplus leq bawon dunie. Ndaq bisa. Proses juga ada pada diri Nabi. Ndeqne jari nabi bu langsung ceket, ndeq, begurun julu. 23 taun beguru tajah isiq malaikat Jibril atas dasar wahyu leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq dengan ndeq nuah ngaji, ndeq nuah sekolah, ndeq nuah beguru, paran diriqn penter, saru tan paran diriqn hebatan kance Nabi. Nabi doang beguru, ndeq kuah sekolah jok Mekah ite. Ndeq kuah beguru jok tuan guru ite, ndeq kuah ngaji-ngaji laguq bareng dateng ilmu no unin misal. Ah, bahaye doang, ndaq sadu dengan men. Angkalah mun ndeq wah sekolah ndaq patiq nu aneq nggih-nggihan, bi angkut-angkutan petuq nu ha. Nggih, ndeq beli aoq lah meno base jamaq nggih. Nggih ha, ndeq beli aoq base jamaq, bagus. Ndak ada orang yang ndak belajar lalu dia bisa, ndak ada. Innamal ilmu bitta'allumi, manik Nabi, ilmu no enggak baru tetican isiq Allah, bitta'allum, harus tepete. Dengan saq mete pun belum tentu mauq endah. Buah apa lagi saq ndeq mete. Nabi teperintah siq Deside Allah pete ilmu, berkhalwat di Gua Hira. 4 bulan Deside Nabi berkhalwat eleq Gua Hira. Baru tedateng isiq malaikat Jibril, tejauqan lime ayat, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." No, tajah Deside Nabi, beguru Deside Nabi, teperintah siq Deside Allah, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacen, berajah Muhammad. Adeqm saq kembe, bismi rabbikal ladzi khalaq. Adeqm saq kenal Neneq saq piaq. Pertame kali teperintah siq Deside Allah, ma'rifatullah, kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe tante kenal Allah? Iqra, mace, beguru. Bagaimana pelungguh bisa mengenal Allah kalau pelungguh ndak ngaji, ndak beguru? Kita kenal Allah. Kita kenal diri kita sebagai hamba Allah. Lamun tuah kenal diri tejari Neneq, kenal teq Neneq, otomatis kenal teq hak-hak pegawean-pegawean tejari panjak Neneq. Lamun tuah kenal Deside Allah, kita kenal mana hak-haknya Allah, mana wewenangnya Allah, kita akan tahu. Lamun Allah ndeqn sembahyang. Lamun panjak Allah sembahyang. Lamun araq dengan ndeq sembahyang, ie aran dengan mele padean diriqn kance Neneqn. Bahaya. Ie aran dengan ndeqman kenal diriqn jari panjak Allah. Ndeqman kenal Neneq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabar niki. Tiang pelungguh jari panjak Neneq, bejangkep pelungguh tiang, bejangkep merariq. Lamun Allah ndaq bejangkep. Lam yalid wa lam yulad. No, Allah taun bekadu no. Pelungguh tiang jauh araq inaq, araq amaq. Pelungguh tiang, tican hai rezeki, aiq, api, angin, segala-galanya. Sai miaq? Allah. Tiang pelungguh jaq napi taun piaq ndaraq. Tiang pelungguh tatur tisi Allah. Allah yang mengatur tiang pelungguh jari panjak Allah. Ndaq pelungguh mele atur Neneq. Tesuruq sembahyang magrib, tesuruq sembahyang subuh, sembahyang duha taun gaweq. Ie aran dengan mele atur Neneq. Laguq gaweq silaq ndaq ndeq gaweq. Ketimbang ndeq gaweq, ngase jam 7, ngase jam 8, sembahyang wah jam 7, 8. Ketimbang te ndeq. Salaq, salaq, laguq sekeq salaq te kan. Salaq ndeq die taoq gaweq doang. Ande ndeq gaweq nendah, nambit salaq due jari. Gaweq. Laguq cume ruen pegawean nu mele tatur Neneq. Tejarian te dengan sugih, mele jari dengan miskin, ie mele atur Neneq no. Lamun tejari dengan sugih, dendeq kanggoq raskin. Nggih kan no. Raskin no hak dengan miskin, beng dengan miskin no. Wah tican sugih mele jari miskin. Ayo kena tiang nggih. Nah, dari itulah bahwa kita harus sadar, kita harus kenal adeq tetaoq diriq tejari panjak Allah, adeq tekenal Neneq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah kenal Allah, kenal diriq tejari panjak Allah, adeq tetaoq napi tugas-tugas tejari panjak. Tugas tejari panjak mate. Lamun Neneq jaq ndeqn mate. Harus ikhlas mate. Temate lemaq elat, yu silaq. Nggih, mate wah silaq. Apet parapan. Nggih. Masih juaq temate doang. Ndaq keberatan. Ni keluargen mate, dokter bunjuan berang. Kurang ajar dokter ni telat dateng. Sekalipun dokter aru dateng, ndeq niniq yaq borong mate-maten doang. Cume syarat sebab, syarat sebab terlambat dokter mate. Nah, jemaah pengajian, bahwa jari seleq selain Allah, syarat sebab nike wajib berlaku. Eleq Allah Ta'ala doang, taoq ndeq bekadu syarat sebab. Tiang pelungguh baruq sehat, syarat sebab enem oat. Syarat sebab tekeloran aiq kance nasiq, syarat sebab. Lamun Allah ndeqn berlaku. Tiang pelungguh melahir, syarat sebab inaq amaq. Pelungguh tiang syarat tetaoq, syarat sebab beguru. Pelungguh tiang bedengah, nyerminan, syarat sebab araq penenteng kance araq teserminan. Lamun Allah ndaq berlaku, Allah itu tahu sebelum adanya yang Allah tahu. Ndaq deparan Allah Ta'ala taoq santong setelah ada santong. Sebelum santong araq, Allah sudah tahu santong niki. Lain lamun manusie. Pelungguh, piran pelungguh kenal tiang setelah tiang dateng ke Santong. Sebelum tiang dateng ke Santong, pelungguh ndaq kenal tiang. Ngerti pelungguh, ndeq tebingung kire-kire. Segerah tebingung, kemuraan. Pelungguh kenal bijen pelungguh setelah sugul. Nike namanya syarat sebab. Syarat ten araq, baruq tenaoq. Sebab nuah araq, baruq tenaoq. Ie aran syarat sebab. Mbe taoqn berlaku? Panjak. Lamun Allah Taala, syarat sebab tiada bagi Allah Subhanahu wa Taala. Jadi bede neneq, bede panjak neneq. Kita kembangkan seperti yang tiang katakan tadi. Allah ndaq solat, ndeq sembahyang Allah. Laguq neneq tesembah, tiang pelungguh saq nyembah. Enget-enget, ie hak tejari panjak neneq, sembahyang. Lamun Allah tesembah. Allah tesembah. Tiang pelungguh bedahar, Allah tidak bedahar. Allah Taala hayyun daimun la yamut. Kekal abadi selama-lamanya. Tiang pelungguh jaq tidak kekal abadi, tapi kita akan mati. Silahkan diuraikan panjang lebar. Napi namanya? Yang namanya syarat sebab. Nike termasuk juga dasar-dasar untuk mengenal Allah dan mengenal diri kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, perintah pertama kali leman Deside Allah tipaq Deside Nabi adalah, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bace aran Neneq saq piaq. Bace berajah adeq saq kenal Neneq saq piaq. Khalaqal insana min alaq. Allah piaq manusie leman segumpal. Segumpal napi? 4 bulan saq pertame leman segumpal mani. 40 saq kedue leman segumpal daraq. 40 saq ketelu leman segumpal daging. Napi maknen? Perentah saq kedue, wajib tiang pelungguh kenal diriq tejari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertame kenal Neneq julu, barulah kita kenal diriq tejari panjak Neneq. Makanya di awal-awalnya, awal dakwah Rasul sallallahu alaihi wasallam, ie wah sin perkenalan isiq Deside Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah. Adeq de kenal, ndaraq saq kuase selain Allah. Adeq de bersaksi, adeq de sadu, adeq de percaye, yakin, la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, ndaraq neneq selain Allah. Napi maknen? Ndaraq saq kuasean malik selain Allah. Ie kene ndaraq neneq selain Allah. Ndaraq isiq dengan kaji lilaqan selain Allah. Ndaraq isiq dengan kaji hormatan selain Allah. Ndaraq dengan kaji pejuluq selain Allah. Ie makna asyhadu an la ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah. Ndaraq dengan saq paling berhak, saq kaji lilaq, saq kaji pati selain Allah. Laguq lamun pikir eleq keidupan te nike, ternyate ndeq teman nyariq asyhadu an la ilaha illallah. Masih telilaqan paq kadus kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih pejuluqan, perentah, permohonan, pekayunan paq kadus kance permohonan pekayunan Allah. Napi sebab? Enget laloq teq raskin 5 kilo tebeng tisiq paq kadus bilang bulan. 5 kilo. Makaken, ne juluq lai araq butuh tolong juluq. Nggih, paq kadus ndeq bani telat. Napi sebab? Enget neq 5 kilo. Laguq lamun Allah, hayya 'alas shalah, aneh, pade lete sembahyang. Allah Taala undang pelungguh nike. Hakikatnya, ucapan azan nike adalah undangan Allah kepada pelungguh tiang. Tundang tisiq Neneq. Untuk napi? Untuk hadir ke Baitullah. Dengan margi ke Mekah Al-Mukarramah, ke Baitullah yang ada di Mekah untuk napi? Memenuhi panggilan Allah. Sai sampean undangan Allah? Nabi Allah Ibrahim. Setelah selesai piaq Ka'bah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, temanikan isiq Deside Allah untuk undang manusie panjak Allah Taala saq araq eleq bawon dunie maupun saq ndeqman lahir jok bawon dunie. Ya ayyuhan nas, qad faradallahu alaikumul hajja fahujju. Eh manusie panjak Allah Taala, saq araq eleq bawon dunie atao saq ndeqman araq jok bawon dunie, selesai engkuah piaq Ka'bah, bu temanikang isiq Deside Allah fahujju, aneh pade lete jok Ka'bah, penuhi panggilan Allah Subhanahu wa Taala. Undangan nike tesampaian isiq Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, araq kene leman Jabal Abi Kubais, araq kene makam Nabi Ibrahim teangkat isiq Deside Allah. Batu saq araq leq makam Nabi Ibrahim, tao nentun taek batu nike. Ie sin kadu perigiq tembok Ka'bah. Nembok bagian to, pindahan batu no, batu leman surge. Taek batu nike, di sanalah Nabi Allah Ibrahim berteriak, "Eh, selapuq manusie panjak Allah Taala, saq araq leq bawon dunie maupun saq ndeqman sugul jok bawon dunie, fahujju, aneh pade lete haji, teundang misiq Deside Allah Taala." Saq bedengah leq waktu nike, ielah bejawab, "Labbaik Allahumma labbaik." Nggih, Deside Allah. Kaji penuhi panggilan dekaji, ya Allah. Ie saq lalo gaweq haji, ie bun pelungguh gaweq haji, bace labbaik Allahumma labbaik. Ie sejarah talbiyah. Yang kita garis bawahi, dengan margi lalo jok Mekah memenuhi panggilan Allah. Sai sampean panggilan Allah nike? Tewakilan isiq Ibrahim Ismail. Pelungguh yang dateng di masjid, sai undang pelungguh? Allah, sai wakilin Allah? Merbot. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Undangan leman Allah. Aneh pade lete sembahyang, aneh pade lete adeq menjari dengan saq tenang, beruntung, bahagie dunie akhirat. Tundang tisiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai saq beloang kentoken, lete nentaq. Laguq lamun ndeq beloang kentok, tuli ndeq lete. Kadang meno serin margi Mekah laguq dateng jok masjid doang keabot. Iya kena. Nah, dari itulah jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala dan yang tiang cintai, itulah hakikatnya bahwa azan nike adalah undangan lekan Deside Allah. Oleh sebab nike, tiang pelungguh tewajiban isiq Deside Allah pertame kali kenal Allah melalui Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Demikian juga khalaqal insana min alaq, adeq kenal diriq saq jari panjak Allah, tepiaq isiq Deside Allah, maraq atur tiang baruq nike. Napi siq tajah siq Deside Nabi, adeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, asyhadu an la ilaha illallah. Ndaraq kaji pejuluq, ndaraq kaji lilaqan selain Allah. Apabile araq leq diriq pelungguh-pelungguh, ternyate masih telilaqan manusie kance Allah Ta'ala, berarti iman tenike masih bermasailah. Berarti iman nike nyengken sakit, butuh obat. Ulun pelungguh sakit, gupuh pite oat. Laguq lamun iman tesakit jaq cuek-cuek tedoang. Tidak pikiran lamun sakit batin tenike. Laguq lamun sakit ime tedoang sekediq bakat, oh, gupuh pelai jok dokter. Pire seteq mayah, pire-pire ndeq teberegaq. Laguq lamun iman tesakit, beregaq. Luar biasa malasnya kita untuk mengobati iman. Dari itulah berembe tetajah siq Deside Nabi, oat iman tenike, apabile iman tesakit, napi ciri tanden iman tenike sakit, saq maraq baruq nike, apabile temasih pejuluq, apabile temasih lilaqan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, iman tebermasalah. Ape siq tekerisaq peririq oat iman tenike? Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Adeq de kuat-kuat bace la ilaha illallah. Sai saq mace? Atit. Ndaq biwih. Karena kan atit. At-taqwa hahuna, iman nun ni taoq, ate taoq. Iyelah saq tepeririq, saq sakit niki. Iyelah saq suruq bace la ilaha, ate tesuruq bace la ilaha illallah. Laguq ndeqman tao ate kene berembe, lamun ate ndeq tao, biwih de mace. Biwih de mace, laguq bacaan no adeq tipaq ate. Iye tan tajah ate enten. La ilaha illallah. Adeq ento tipaq. Pire kali? 5.000 kali. Yo kan oat, aran oat dan puskesmas 20.000. 50.000. Baruq tesebutan 5.000, wah, ngengkes. Pire maq telu kali jauh, 5.000 kali. No. Silaq pelungguh menambah tupaq 5.000 lueq naton ndeq, ndaraq dengan mele, wah. Papah dunie kene 5.000 jaq ndaraq jamaq aji. Papah akhirat baruq kene ribu lah. Langsung anto nembok deh. Langsung anto nembok. 5.000 kali. Kredit caranya, semalam 100, lemaq bian malik 100. Ndaq nyeket jari imam 5.000 jaq tebelin siq jemaah bareh. Lamun tewirid kance dengan lueq kontek-kontek. Bareh to bale tot nyeribu bareh. Lamun bale taoq jaq petok tasbih ndeqn kembe. No jari imam jaq kontek-kontek. Nggih, laguq ndaq ndah kontek laluq la ilah telu kali, Bu. Al-Fatihah, Bu, uleq, ya ndaq sama nular. Nggih, kontek-kontek ati sederhana, sesuai keadaan. Kire-kire ne ujan ruan jaq kontek-kontek tat bedoe Al-Fatihah. Ngameno, enar uleq jemaah. Nggih. Nah, bareh saran tewirid zikir kanggo selut lampaq. Nggih, jadi tergantung kondisi, tergantung waktu. Makanya tiang kah sembahyang Isya kontek-kontek dak zikir karena tiang tahu pelungguh melapah. Zaman nggih. Pelungguh melapah. Pelungguh melapah, tiang lelah. Ya jadi kontek-kontek kan meno. Nah, orang nike bareh tewirid terangan subhanallah, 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 itu lebih bagus. Lamun dengan wirid dalem masjid selapuq tao, wirid engkah sembahyang selapuq tao, laguq lamun araq dengan selalu nambah wirid ini yang luar biasa. Hebat. Selalu lampaq la ilaha illallah, hebat. Laguq lamun tasbih leq ime kanan, atas tasbih banggut-tanggut, jaro tao, enten selapuq tengke. Apalagi ne araq ambun dulang sogol ado sere ente husuq. Nggih. Laguq lamun telampaq, taek kemontok, selalu begawean leq bangket, ie but tao wirid zikir luar biasa. Ie sebenarnya tujuan ie but wirid engkah sembahyang, wirid berhalwat, wirid, napi namanya, berzikir dalam keadaan-keadaan tertentu, adeq saq tao dalam keadaan kapan pun dan di mana pun. Jadi tahap pertame nike jamaah sami, nggih, saq wirid-wirid, saq berhalwat, tahap pertama. Nah, demikian juga mangkin apabila ate nike ndeqman tao zikir, ndeqman tao ucap la ilaha illallah, biwih tajah mangkin. La ilaha illallah terus tuandang. Agak mukuq sekediq, nggih, la ilaha illallah to tipaq. Pire kali? 5.000 kali. Lamun ndeqman bae, malik romboq lime, lut 1.000 malik. Nggih. Berembe entat? 100 jage semalem, 50 jage terserah pelungguh. Keadaan tebede, kemampuan tebede. Andene 100 semalem, yen sebulan 3.000. Berarti sebulan setenge tutuq pelungguh. Coba doang julu nggih. Cobaan doang. Tiang alhamdulillah dulu masa aliyah, masyaallah. Bukan 5.000, banyak ribunya. Nggih. Ha, niki wah julu silaq. Ha, 5.000 la ilaha illallah. Terus ucapan, tolong siq ucapan. Laguq tuandang ucap. Adeng-adeng tan bace, ndaq tengebut-ngebut. Ndaq eleq ate angen teno 5.000. Lamun leq ate angen 5.000 menit ngebut wah. Araq aneq 50 semalem laguq adengan ketimbang 500 laguq ngebut dalam segala ibadah. Araq dengan sembahyang 10 menit, 10 rakaat. Araq jaq sekeq dengan sembahyang 10 menit, cuma empat rakaat. Mbe solahan? Solahan saq empat rakaat. Ha, ngono nggih. Araq dengan sembahyang 10 menit, waktu 10 menit, laguq empat rakaat tan sembahyang. Solahan ketimbang araq dengan sembahyang 10 menit, 10 rakaat. Ngebut tan sembahyang. Kenapa demikian? Yang dilihat, dinilai oleh Allah cara ente begawean, bukan lueq pegawean. Yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala cara entan tegaweq nike. 10 rakaat laguq kabirang ndeqn bace. Tumakninah nendaraq, asal ngebut. Karena ate angen adalah 10. Lamun dengan saq empat rakaat jam, Allahu so kabirang walhamdulillah, rakaat pertama Yasin bace. Busan 10 rakaat jaq petih waladdallin, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Kan ajaq tat begawean. Atau pelungguh mangkin ibu-ibu tebeng temanik manuk empat laguq solah-solah araqan ketimbang tebeng manuk 10 laguq selapun koyan. Sekeq mencret, sekeq wah keruwuk. Nah, demikian halnya juga dalam masalah akhirat. Diajarkan, dibahas dalam kitab fikih. Demikian juga pelungguh misalnya salat jamaah. Araq batur, leman balen pelai entan lete. Pokok saq mauq bareng takbiratul ihram kance imam. Pelain kabar-abar leq langan. Langan ton pasang telekung, langan ton pasang kecopong, langan ton kerisaq bendang, langan ton kerisaq selewun, pelai, pokok saq mauq padilah takbiratul ihram kance imam. Sekeq jaq selo. Berjap juluq balen, payen beserang juluq. Payen serang baok nendah. Payen colet minyak pender juluq. Payen pungguq sejadah juluq. Sehingga tebelen due rakaat. Mbe solahan? Solahan dengan saq tebelen eno ketimbang saq pelai baruq ni. Napi sebab? Dengan saq pelai baruq ni baruq kene Allah, wah benggos-enggos. Guyu ne enget neneq eno. Lupaq tipaq Allah. Lupaq ibadah, ndeqne ibadah taoq nidap. Ndeq nyengke gawe ibadah, nyengke lelah taoq nidap. Laguq saq tebelen due rakaat baruq nike karena khusyuk, pakaiannya rapi, ye kene Allah, masuk Allah, Masjidil Haram oleh julu nidap. Solahan anu, nggih. Ha, itulah pentingnya. Wah, jam 8 lebih sekediq nike, ye, wah, kadang ngaji, nggih. Jari ndeq niniq tutuq ngaji. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan ada manfaatnya, ada barokahnya, dan mudahan bisa kita amalkan. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Wahhab ya Razzaq ya Fattah ya Alim. بجاه نبيك الكريم وقولك القديم، اجعلنا يا رحمن يا رحيم من أفضل عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسم في هذه الليلة وفيما بعدها يا الله. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، ووفقنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة يوم القيامة. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Terima kasih dan mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.